Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah. Para wargi anu mulia, para mitra kaum dangu, para pendengar yang saya hormati, para pendengar yang saya muliakan, kita berjumpa kembali waktu kesempatan yang berbahagia ini dalam acara yang rutin yang mana Mang Jaya sedang melanjutkan cerita yang kemarin. Dan cerita yang kemarin teh cenah para wargi ngagambarkeun perkawis perjuangan Kangjeng Nabi Ibrahim. Dina ngoning anjeunna para wargi ngalaksanakeun parentah Allah. Wahyu Allah ku anjeunna dilaksanakeun tangtos dina hal ieu para wargi sadaya kedah ngayakeun perjuangan. Di antawisna Raja Namrud anu memang anjeunna minangka raja di negeri Babylon anu memang kacida para mitra telengesna. Oge para wargi sadaya pang-pang nama tina urusan sesembahan. Eta negeri jeung rakyatna jeung kaumna sadaya nyembahna teh kana patung sareng batu sareng sajabina nu didamel ku aranjeunna kitu. Ari Kangjeng Nabi Ibrahim teh para mitra sadaya rundayan keneh ti Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam. Upami ningal gambaran ieu teh generasi ka-10. Margi Kangjeng Nabi Nuh kagungan putra Saam, salajengna atuh Saam kagungan putra Arfaksad. Arfaksad kagungan putra Salin, oge atuh Salin kagungan putra Abir, Abir kagungan putra Falih, Falih kagungan putra Ragu, oge Ragu kagungan putra Sarug, oge Sarug kagungan putra Nahur, sareng Nahur kagungan putra Tari. Ari Kangjeng Nabi Ibrahim teh putra Tari. Kitu numutkeun kitab karangan Ibnu Katsir. Para mitra di dieu aya carios anu nyebatkeun ramana Kangjeng Nabi Ibrahim teh nyaeta para wargi sadaya Azar. Dina carios atanapi kitab Ibnu Katsir ge kasebat-sebat Azar. Namun cenah para wargi sadaya naha ieu teh nami mung rapikeun gelar atanapi sesebutan mana nu leresna. Namun para wargi sadaya rupina nami Azar teras-terasan dianggo. Kitu diantawisna para wargi. Mangga urang teraskeun ieu hanca dongengna. Atanapi cariosna kumaha perjuangan Kangjeng Nabi Ibrahim anu mana ayeuna bade para wargi sadaya langsung usaha hartosna mah kedah nalukeun Raja Namrud. Atanapi mapierin keterangan, memberikan gambaran yang benar-benarnya mengenai perintah Allah, mengenai wahyu Allah yang diturunkan kepada Kangjeng Nabi Ibrahim. Yang mana Kangjeng Nabi Ibrahim sekarang pasti mengadakan pertentangan dengan Raja Namrud. Para mitra anu mulia, melihat kejadian yang luar biasa itu, Raja Namrud yang menganggap dirinya maha kuasa, mulai takut dan khawatir. Tetapi karena kekuasaannya pada ke tangannya, ketakutan dan kekhawatiran itu disalurkan dan diubahnya menjadi kemarahan besar menghadapi Ibrahim. Nabi Ibrahim dipanggil menghadap dan berkata dengan menuduh, "Kurang ajar sia Ibrahim. Anjeun geus nyebarkeun fitnah nu kacida pisan jahatna. Ya, pokona mah anjeun geus nyebarkeun fitnah nu kacida pisan jahatna. Saha Allah anu ku anjeun diajur-anjurkeun sangkan disembah teh? Apakah ada lagi Tuhan selain saya sendiri? Saya yang menjadi Tuhan yang harus disembah-sembah. Sayalah yang mengatur dan dapat merusak segala yang ada. Nah, makanya kamu telah menyebarkan fitnah. Siapakah yang lebih tinggi kuasanya daripada saya ini, ha?
Hukum yang saya tetapkan mesti berlaku. Putusan yang saya ucapkan harus berjalan. Semua orang tunduk kepadaku. Kunaon anjeun? Make kaluar tina garis nu geus ditangtukeun. Anu mana eta garis geus dianut ku sakumna kaum di Babilon ieu. Naha maneh wani? Maneh wani nangtang aing, Cik, eta raja nu katelah Namrud teh para wargi kirang langkung nama kitu meureun. Raja teh atuh. Gede amak cenah. Aduh, dasar carios raja teh para mitra. Aya raja kabulkina gedang atah komo cenah nu asak mah cenah. Alah, asa jaman ayeuna nya. Mangga urang teraskeun deui para wargi sadaya. Ibrahim menjawab dengan sikap yang tegas dan tetap tegar dengan kata-kata yang teratur dan menyatakan, Allah lah Tuhan yang disembah, yang lebih kuasa dari orang yang pernah berkuasa, menghidupkan dan mematikan, pencipta langit dan matahari. Tapi engkau, ya Namrud, mendapatkan kekuasaan dengan jalan yang tidak halal. Engkau berkata dengan alasan-alasan yang palsu. Saya dapat hidup ini adalah karena perlindungan dari Allah. Kitu para mitra sadaya saur Kangjeng Nabi Ibrahim. Atuh puguh para wargi dijawab samodel kitu. Namrud sang raja negeri Babylon beuki nafsu Aing nu mere kahirupan kasakumna. Aing nu ngahirupkeun jeung ngaleungitkeun nyawa. Aing nu bakal ngahirupkeun jeung maehan. Namrud lalu memerintahkan pengawalnya untuk mendatangkan 2 orang budaknya. Setelah keluar kedua orang budak itu datang, Namrud lalu berkata kepada Nabi Ibrahim, ngaso heula para wargi sadaya, ngaso. Mari kita lanjutkan lagi para pencinta ini acara, para pendengar yang saya hormati, para pendengar yang saya muliakan. Tadi juga disebutkan setelah kedua orang budak itu datang, Namrud berkata kepada Nabi Ibrahim, akan engkau lihat sendiri, hai Ibrahim. Seorang dari kedua budak ini akan saya matikan, dan seorang lagi akan saya hidupkan. Sambil berkata demikian, Namrud mencabut pedang dari sarungnya. Tanpa rasa kasihan sedikit pun, salah saurang di antarana eta budak belian teh dipotong palebah ieu para mitra sadaya atuh palebah beheungna nepi ka paehna pisan. Sedeng saurang deui diantepkeun kitu bae sina hirup sakumaha biasana. Lalu Namrud berkata kepada Nabi Ibrahim, aing nu ngahirupan, aing nu maehan deuleu. Kusia katingali Ibrahim? Toh, aing bisa maehan eta budak. Aing bisa ngahirupan eta budak. Aing nu mere kahirupan ka budak nu hiji deui deuleu. Ceuk raja Namrud teh para wargi sadaya. Atuh anjeuna Raja Namrud nulak cangkeng asa aing pangkawasana. Asa aing uyah kidul cenah para wargi sadaya. Pangkawasana, pangasina cenah kitu. Manehanana bener-bener bari jalang jeleng sedengkeun. Eta pedang nu bisa anu bieu dipake munggal jangga salah saurang budak. Getihna masih keneh nempel dicekel keneh ku Raja Namrud.
Harita para wargi ningali kayan kitu Kangjeng Nabi Ibrahim, terasna anjeuna ngajawab, Tuhanku menjalankan matahari itu dari timur ke barat. Coba, kalau kamu bisa, coba kamu jalankan matahari itu dari barat ke timur, sekiranya kamu benar-benar berkuasa. Mendengar tantangan Nabi Ibrahim seperti kitu, Raja Namrud harita teh atu tuluy bari manehanana merengut, dipikir-pikir ari kudu cenah majalankeun panon poe ti balebah kulon kawetan mah kumaha bisana. Sedengkeun panon poe mah unggal poe oge muncul ti belah wetan maju ka tebeh kulon. Ayeuna cenah manehna kudu bisa malikeun lamun bener-bener manehna kawasa. Kumaha atuh para mitra sadaya, Raja Namrud harita sabada menang tangtangan ti Ibrahim, Raja Namrud harita teh teu bisa ngajawab naon-naon. Ti mimiti harita rasa ngewakna, rasa cecebna Raja Namrud ka Nabi Ibrahim makin tuluy makin tambah. Bekilila beki ceceb, bekilila beki ngewa, beki ceceb, beki ngewa, nepi ka Ibrahim. Harita keneh dina hiji waktu, atuh cenah Nabi Ibrahim disebutkeun minangka musuh raja. Hiji-hijina musuh anu kudu ditumpes. Memang Namrud kasienan pisan. Kasienan lamun hiji waktu Ibrahim loba minangka pengikutna anu memang bisa-bisa malik ngelehkeun pamor dirina. Semua itu telah diketahui Ibrahim bahwa dia akan dinyahkan oleh Raja Namrud secara pengecut. Bagaimana Nabi Ibrahim setelah dia mengetahui bahwa dia sebetulnya akan segera dinyahkan atau disebutkan satu musuh yang harus ditumpas? Nabi Ibrahim dia berpikir, namun ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Rupanya para pendengar yang saya hormati, tidak ada jalan lain lagi bagi Ibrahim selain meninggalkan tanah airnya yang dia cintai dengan diam-diam, mengembara ke tempat yang tidak tentu dan belum pernah dikenalnya. Ditinggalkanlah bangsa dan tanah airnya yang celaka itu dengan siksa Allah yang turun silih berganti dan tidak henti-hentinya. Akhirnya sampailah Nabi Ibrahim di Palestina. Mulai saat itu dimulailah tarikh dan sejarah Palestina, sejarah manusia seluruhnya dalam perjuangan mendekatkan kebenaran dan kepalsuan, sambung menyambung di tempat ini. Di gunung dan padang pasir yang tandus, Nabi Ibrahim berjalan. Dikala matahari sudah terbenam dan malam sudah datang, gelap gulita telah menutup dan menyelubungi bumi. Tampaklah berkelip-kelip beribu-ribu bintang di langit. Yang luas itu, dilihatnya orang-orang di perjalanan itu menyembah bintang-bintang. Nabi Ibrahim pun berkata kepada mereka, "Ya, itulah Tuhan saya." Di sini tampak bagaimana caranya Nabi Ibrahim mengajar orang kepercayaan bintang sebagai Tuhan. Diturutkannya kepercayaan orang itu sejenak untuk dibawa ke arah yang benar dengan cara berkata-kata dan bercengkrama belaka. Kemudian ketika bintang itu berkelip-kelip,
telah tenggelam, Ibrahim memperlihatkan marahnya terhadap bintang-bintang itu di hadapan mereka yang menyembah bintang itu sendiri dengan berkata, "Saya tidak suka kepada Tuhan yang meninggalkan aku di dalam gelap, yang berpindah-pindah dan berubah-ubah. Aku sekali-kali tidak cinta kepada Tuhan yang demikian itu." Ketika itu muncullah bulan purnama dengan wajah yang bulat. Cahayanya yang terang, jauh lebih terang dari cahaya bintang-bintang. Karena lebih besar, lalu Ibrahim berkata kepada mereka, "Inilah Tuhanku." Yaitu semacam kata-kata untuk membawa dan membimbing perasaan mereka ke jalan yang benar. Tetapi bulan itu akhirnya tenggelam pula, sehingga tinggallah Ibrahim dan kawan-kawannya itu tanpa bulan, gelap gulita. Ketika itu berkatalah pula Ibrahim di hadapan mereka, "Kalau Tuhan itu tidak memerangi saya lagi, tentu tersesat aku di perjalanan." Ia menerangkan kepada mereka bahwa Tuhan yang sebenar-benarnya harus memberi penerangan, menunjuki jalan yang benar, sedang bulan itu timbul tenggelam, tidak selamanya menerangi, apalagi setelah Ibrahim melihat matahari dengan cahaya yang cemerlang, cahayanya yang terang benderang. Dengan kagum dan tercengang, heran di hadapan orang banyak berkata, "Inilah Tuhanku. Lihatlah cahayanya yang memenuhi angkasa dan dunia, sehingga bumi penuh dengan perasaan hidup dan bahagia karenanya. Jauh lebih besar dari bintang dan bulan, lebih banyak manfaatnya." Tapi akhirnya, matahari pun tenggelam seolah-olah marah lagi. Atuh, berkatalah Kangjeng Nabi Ibrahim terhadap matahari, bahwa dia bukan Tuhanmu, dan sungguh sesat orang yang menyembah matahari. Disitulah diterangkan oleh Ibrahim bahwa bintang, bulan, dan matahari sendiri itu dijadikan oleh Yang Maha Kuasa, Allah. Inilah yang seharusnya kita sembah, kita hormati, dan kita puja. Setelah memaklumkan kepada mereka bahwa dia tidak akan mengikuti menyembah bintang, bulan, dan matahari, lalu berkata, "Saya menghadapkan muka saya hanya kepada Allah yang telah menjadikan langit dan bumi, dan saya tidak termasuk orang-orang syirik." Waktu nasee para mitra, ulah kirang-kirangnya ngahapunten, wilujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.